Ассаламу алейкум, ҡәрҙәштәр. Китабыбыҙҙы дауам итәбеҙ. 17-нсе биттән Шейх Абдуразаҡ ибн Абдул-Мухсин Әл-Бәдр тигән ғалимдың Рамаҙан айы тураһында китабы. Нимәлә туҡталғайныҡ? Рамаҙан айы килеп етте тип беҙ шатланырға тейешбеҙ, ти. Был айырым бер ғибәҙәт. Был Рамаҙан айына ғына ҡағылмай, ҡәрҙәштәр. Бына ниндәйҙер ғибәҙәтте үтәүебеҙгә беҙ шатланырға тейешбеҙ. Һәм билдәле мәүсим, ниндәйҙер ғибәҙәттең ваҡыты килеп етте икән, беҙ әлхәмдүлилләһ мана ошо көн килеп етте тип шатланырға тейешбеҙ. Рамаҙан булһын ул, йома, мәҫәлән, мосолмандарҙың байрамдары һәм башҡаһы. Был беҙҙең күңелебеҙҙә, бына әйтелгәйне бында, ҡулубына, фи ҡулубина мәкәнәтун алия. Беҙҙең йөрәктәребеҙҙә бейек урында, мәнзиләтин, мәнзиләтун рафиа, бейек дәрәжәлә булырға тейеш ошо шатлыҡ. Вә ан нәхмәдаллаһ джәллә вә аля аля ан мәннә алейна би булуғи. Беҙ Алла Тәғәләне маҡтарға тейешбеҙ, шөкөр итергә тейешбеҙ ошо айҙың беҙгә килеп етеүе өсөн. Фәкәм мин унасин шәһиду шәһр Рамадан аллази мада. Күпме кешеләр ти үткән Рамаҙанда булдылар. Evet, тере инеләр. Вә шухур аллати ҡаблаху вәләкин ҡата бихимул әҗәл. Һәм ошо үткән Рамаҙандан һуң күпмеләр ай йәшәнеләр шул кешеләр. Ләкин уларҙың әжәле килеп етте ти. Ягъни ошо Рамаҙанға тиклем улар йәшәп етмәнеләр. Фәләм юдрику һәҙә шәһр. Һәм улар ошо айҙы күрә алманылар. Вә кану яташаввафуна ли идраки. Улар ти һағынып көтә инеләр. Был бит инде ниндәйҙер гонаһкар кешеләр тураһында әйтелмәй, ә мосолмандар тураһында көтөп йөрөгәндәр. Бына тиҙҙән ошо Рамаҙан айы килеп етә тип, бәлки 2 ай, 3 ай, 1 ай элек көтөп йөрөгәндәрҙер. Тиҙҙән Рамаҙан ураҙа тотабыҙ тип һағынып көтөп йөрөгәндәр, ләкин улар йәшәп етмәгәндәр, әжәлдәре өҙөлөп ҡалған. Вәлә надри руббама анна баъдана ҡад ла юдрику. Беҙ белмәйбеҙ ти, бәлки кемебеҙҙер йәшәп етмәҫ Рамаҙан айына. Ва руббама анна баъдана ҡад юдрику баъда. Йә ти ниндәйҙер өлөшөнә генә беҙ кереп өлгөрөрбөҙ ти. Рамаҙандың бер өлөшөнә кереп өлгөрөү ҙә ул яҡшы инде ул. Ләкин кемдер бәлки, мәҫәлән, Рамаҙандың беренсе аҙнаһында китеп бара Алла Тәғәләгә, бит. Ә бәлки көтөп йөрөгәндер һуңғы көндәрен, күберәк ғибәҙәт ҡыласаҡмын, теге ҡәҙер кисәһенә эләгергә тырышырмын тип көтөп йөрөгәндер, ләкин Рамаҙандың бер өлөшөндә генә йәшәп ҡалыр кемдер. Вәлиһәҙә йәнбәғи ән яхрисал муслим иҙә әкрамаһу Аллаһу тәбәрәкә вә тәғәлә вә мәннә аләйһи бибулуғи һәҙә шәр ән яхриса аля хәмдилла. Шуға әгәр мосолман шундай ниғмәт күргән икән, Аллаһ Тәғәлә уны Рамаҙанға тиклем йәшәткән, ул Аллаһ Тәғәләгә маҡтау әйтергә тырышһын ти. Вә шукрихи аля ән мәнналлаһ аләйһи бибулуғиһи. Һәм Аллаһ Тәғәлә уға ошо Рамаҙан айын күрергә насип иткән тип шөкөр итһен ти. Вә лә шәккә әннә булуғака шәһр Рамадан вә әнтә фи сиххатин вә афия вә сәләмә вә иманин ниғмәтун азима. Һис шикһеҙ, һинең Рамаҙанға тиклем йәшәп етеүең, һаулығың булыуы, афия тигән һүҙ ул русса благополучие тип тәржемә ителә бит. Һинең бөтөн мөмкинселектәрең бар, байлығың бар, һаулыҡ һәм башҡаһы. Ризығың бар, мәҫәлән, ас ултырмайһың Рамаҙан айында, иманың бар. Былар бөтәһе лә бөйөк ниғмәт ти. Вә миннәтун кәбира. Аллаһ Тәғәләнең һиңә биргән ниндәйҙер оло бүләге. Йәнбәғи ән тәҡдура ҡадраһа. Һин уның ҡәҙерен белергә тейешһең. Вә ән тәғрифә мәкәнәтәһә. Уның урынын, дәрәжәһен, ошо ниғмәттең бөйөклөгөн аңларға тейешһең ти. Ысынлап та, ҡәрҙәштәр, әлеге көндә, мәҫәлән, Палестинала мосолман ҡәрҙәштәрҙең хәле ниндәй? Мәҫәлән, сәхәрен ашаһалар, ифтар булыр микән, ифтар ашаһаҡ, сәхәргә берәй нимә ҡалыр микән, тере булырбыҙмы, юҡмы тип, ҡыҫҡаһы, өйҙәре емерелгән күптәренең бит инде бит. Беҙҙең хәл ундай түгел. Һәм беҙҙең Мәҫәлән, Рамаҙан айында ялҡауланырға бер ниндәй ҙә сәбәп юҡ. Икенсе кешеләрҙең хәленә ҡарап, бит, үҙебеҙ менән сағыштырып алырға тейешбеҙ йыш ҡына. Был китапта яҙылмаған, мин үҙем өҫтәйем инде. Хәтерләгәс кенә, хәтерләтер өсөн әйтәм. Вә инна мин шукрика ли ни'мәтилләһи алейка би булуғи һәҙә шәһрил азим ан тахриса алал джад вәл иджтиһад фи таатилла. Шөкөр, һинең шөкөрөң ти ошо ниғмәткә, ошо Рамаҙан айына килеп етеүеңә шөкөр итеү нисек була? Һин ти тырышып, тырышып Алла Тәғәләгә итәғәт итергә тейешһең. Фәхриз алал ҡиям бихаҡҡилла. Алла Тәғәләнең хаҡын үтәүҙә тырыш. Фихи мин сыям вә ҡиям вә таатин вә тәҡәррубин лилла. Ураҙаңды тотоп, намаҙыңды ҡылып, Алла Тәғәләнең ҡушҡандарын үтәп, итәғәт итеп, ягъни һәм Алла Тәғәләгә яҡынлашыуың менән. Вә бу'дин анил умури ллати харрамаха Аллаһ. Һәм Алла Тәғәләнең тыйғандарынан йыраҡ тороу менән үҙеңдең шөкөрөңдө күрһәтергә тейешһең. Бына ысынлап та, әгәр Рамаҙан айына тиклем йәшәп еткәнһең икән, бит, һинең шөкөрөң, ысын шөкөрөң ул нимә? Ураҙа айын тотоу, ураҙаны тотоу, намаҙҙарыңды теүәл үтәү һәм Алла Тәғәләнең ҡушҡан бөтә эштәрен үтәү, был һинең яңынан шөкөр буласаҡ. Ваҡад кана мин суннати наби саллаллаху алейхи вассалам иза раал хилал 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 әй шәһри мин аш-шуһур яқул Аллаһумма аһлилһу алейна бил юмни вал иман вас саламати вал ислам рабби ва раббука Аллаһ. Мына Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи вассалам шундай бер ғәҙәте булған ти, әгәр ул яңы айҙы күрһә, теге яңы ай сыҡтымы, ул әйтер булған: Аллаһумма аһлилһу алейна бил юмни вал иман. Эй Аллаһ, ошо айҙы, беҙгә, ошо айҙа беҙгә бәхет, иман китер, сәләмә, именлек китер, ислам китер. Рабби ва раббукаллаһ, минең Раббым һәм һинең Раббың Аллаһ тип әйтер булған, бит. Яңы ай килеп еттеме? Рамаҙан айы бигерәк тә инде, әгәр күренде икән күктә яңы ай, беҙ ошо һүҙҙәрҙе әйтергә тейешбеҙ. Был Пәйғәмбәребеҙҙең саллаллаху алейхи вассалам доғаларының береһе. Ошо яңы ай беҙгә бәхет, иман, ислам, сәләмәт китерһен тип әйтегеҙ. Был да көслө хәдис. Артабан, фәиҙә әкрамака Аллаһу азза ва джалла ва дахала алейка һаза шәррул мубарак ва раайта хилалә фәдү биһаза дуаил мәҫур. Әгәр һиңә Алла Тәғәлә шундай ниғмәт күрһәткән икән, яңы айға тиклем йәшәп еттең, ошо мөбәрәк, бәрәкәтле Рамаҙан айына, һәм әгәр күктә яңы айҙың сығыуын күрҙең икән, ошо доғаны ҡылып ҡуй ти. Бында ошо һүҙҙәрҙе ятламаһағыҙ да, бит, үҙ һүҙҙәрегеҙ менән доға ҡылып ҡуйһағыҙ, мына ошо Рамаҙан айы беҙгә бәрәкәт китерһен, изгелек, хәйер, ислам, иман китерһен тип әйтһәгеҙ, хатта башҡортса, был да айырым бер ғибәҙәт буласаҡ. Мына шундай доға ҡылған пәйғәмбәребеҙ. Вә һуә дуаун азим тәсәлү фихи раббака ан юбарика лака фи шәһрик. Был доға менән яңы айҙа Алла Тәғәлә һиңә бәрәкәтен әйләһен тип доға ҡылаһың. Вә ан ямунна алейка фихи бил юмни вәл иман вәссәләмә минәш шурур. Һәм Алла Тәғәләнән бәхет, иман, именлек һорайың. Төрлө бәләләрҙән, именлек, иҫән-һау булыу. Вәл ҡиям би хуҡуҡил ислам. Ислам ҡушҡандарын үтәүҙе алал вәджһилләзи юрдир рабб. Нисек Алла Тәғәләгә, оҡшай, Алла Тәғәләнең ризалығы нисек талап итә, ана шулай һин, ислам динен үтәргә һорайың, бит. Үтәү һәләтен, мөмкинселеген һорайың ошо яңы айҙа. Фәлә шәккә әннә булуға кәһәҙә шәһр ни'мәтун азима. Һис шикһеҙ ошо айға килеп етеүең һинең өсөн ҙур ниғмәт. Тужибу алейка шукр Аллаһ. Һәм был һинән шөкөр талап итә. Вә ан тәҡдура хаққа ҡадриһа. Уның ҡәҙерен, ысынлап та һин белергә тейешһең ти. Ҡыҫҡаһы мына шулай. Беренсе, тимәк, эш Рамаҙан айы килеп етмәҫ борон, йә Рамаҙан айының беренсе көндәрендә, беренсе сәғәттәрендә ул, ҡәрҙәштәр, шатланыу. Был айырым бер ҙур ғибәҙәт. Рамаҙан айы килеп етте тип шатланығыҙ, бер-берегеҙгә һөйләгеҙ, ошо доғаны ҡылығыҙ. Ғәрәпсә әйтмәһегеҙ ҙә, башҡортса әйтеп ҡуйығыҙ. Ошо яңы айҙы иҫән-һау, имен-аман, матур итеп Алла Тәғәләгә дөрөҫ ғибәҙәт ҡылыуҙа үткәрһен, үткәрергә яҙһын тип доға ҡылып ҡуйығыҙ.